Lai Siangtho sung i et teh Jerusalem biakinnpi sungah Jesu in thu a hilh hi cih khong kitawm muh mahmah hi ve. Inn sung khatah thu a hilh hi cih khong tam mahmah hi ve. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua khat in ta tu nung hat de na. Na ko lu hue. Luka. Zalo. Luka lian 16. Aw leng kha kuang ni lai. Nine sok kal sa na sial zia zia. Luka lian 15, a neu 17, 18, 19. Tua teng tuni takin ah thalak khop dingin ah ngaihsun ing ei. Luka lian 15, a neu 17, 18, 19 ang sim ning. A tawpna ah thu ngaihsun thei a, ka pa nasemte khempeuh in gaihzawh loin an khamvang nei uh a, tu hih ni lai-ah gilkial in a puksia ding ka hi ta hi. Kei kithawi in ka pa kiangah ka ciah kik ding a, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin na nasem khat bangin hong bawl lel in ka ci ding hi, a ci hi. Tua ahih manin amah kithawi in a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. Khatna, thu ngaihsun thei tapa taiman tangthu hi. Nihna, kithawi ngiat. Thumna ah, a pa kiangah mi thapiak le mi lak le mi hanthot kul loin ah ama khe tawh ciah ngiat a, pa hauhna ciam kik hi, cih tuzan in ah a gen nuam ahi hi. I pulakna kammal eite tan ciah dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Khat vei khut lam ngai ai phatin ko i en sen nu phatin ei. Halleluiah. Ei, a ngaih sa lo ina, halleluiah. Halleluiah. Hei, hei, hei. Halleluiah. Khat vei khut lam khat siang thawm kina ong sia sia de le. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Halleluiah. Topa Jesu in ah tapa taimang na na gen in ah, thakhat thu in tapa taimang na gen bang lo in ah, summang gen in ah, tuate tumang gen in ah, tuate tamang gen in ah, a mang thum na na gen hi. Ama gen dan mai na gen to ni. Halleluiah. Mang, a mang, mang cih limlim pen a khiatna bang hiam cih leh, a om nading munah a om lo khat a mang kici ahi ve. Hih a mang i gen ding ciangin zu le sa a ne tektekte zong hi khin khol lo, zong hi veve. A mang i gen ding ciangin ah, a om nading mun khatah a om lo peuhpeuh khat a mang kici ahih manin, na hih ngei bang khatah na hih nawn kei leh manna nam khat cih na tel ding thupi. Na thunget zah ding na nget nawn kei leh, na piakkhiat zah ding na piak zawh nawn kei leh, na lasak zah ding na sak nawn kei leh, na hih ngei zah khat a na hih nawn kei leh manna nam khat ahih manin, tuni-in ah na manna pan hong kimukhia a, Topa khephung ah gualzawhna na ngah ni zan Topa in hong hisak ta hen. Halleluiah. Khut beng na kipsak ziahziah ni leh, halleluiah. Halleluiah. Summang na na gen in ah, a Lai Siangtho dan in ah nupi khat in sum mansuah hi ci. I Topa genna ahi na. Nupi sum mansuah peuhmah en leute a tamzawte in a nik khawng si hamtang ahi ve. Tam lo lo zong hi lel in cin. Bang hang hiam cih leh amau ahi a tung deuh a koih ahi ve. Mizo gam bang kei van zuang mun kaih ciang a, van lei ding a luseite tawh i kimai ngat pen sum hong biak ding teng nung ngat phot mawk ahi. A hua kawm pan a hong thokhia lian in ah, hong piakte in a hua lai-a koih lam thei lo va namnam zo lai he lo mah. Hei! Ka khuapihte uh Zamsawm Mang a kici khat om in ah, a min nawh lawh mahmah leng 150 ci leng hawi hong ci. 150 ni li sam kei in ah, amah bel thudik lua a nuam lua khat e. Aman zasan duh lua. A innkuante in leisak lo a cia, aman a nu ipta sum laina zi pai in zasan lei. En, meisak a a gawigawih leh a nu tung, "Hih lai ka sum koih e, kua nei ua, ha?" a cih kei leh, a dang tengin, "Ken thei kei ngei," ci kei. I lawmpan bel, "Ken thei kei ngei, thei ngei," la ci loin, gawigawi in, "Hih lai a om hi. I kifellowship ding hi." Hi bilbel ai ve. Sum pen a man lam a thei lo ei cianga, "Hih lai a om ei," ci a za hum sama mana top ding lo ngal a dang om lo. Sum mang i cih man lam thei lo. Hell gen leng la lau lo. Nu hi he le lawi mi mu bang piupeu. Hik tam lua thak lo. Cinin lo mahmahte zol hiuhiau in tui guak leng keu vat vial ai. Tedim ah na lap kha man dih amah Thang khuasut ko neu lai-a lap kha kai ve. Tedim khuasunga amah sayei ngenga om hi na. A cinin luai cianga a khua ua a tanaute in a kisil dinga ciahpih. Nupi thum in zingsang nai 9 pan 12 dong sil. A siankuante a sunga sawt cia khat mu uh ci ai. Nang nin mel. Tua dong a siankuan cia ni lai. Sum mang i cih pen man lam thei lo ahih manin hell gen leng la lau lo. Vangam gen leng la pai sawm lo. Mawhna neite phamawh sa lo. Na mawhna maita nuam lo. Tua bang ci ding. Sum mang man lam thei. Halleluiah. Halleluiah. A nihna tumang. Hih tumang bel sum mang sang tawm na sen sang zaw deuh. Tu aite keel hi lo, hi pah lelei ve. Keel i cih pen piangthak nai lote, tu cih pen kha sung a lutsate cihna hi. Topa'n a hopih ciat ta hen. Ai a, kha sung a lut Pasian ta a kici tu veve te lakah zong a mang om thei veve cihna hi ve. Adam aw kawm na hiam cia Pasian in Adam a zon lai-a Eden huan sungah a zon hi a, huangpu a om a zon hi lo hi. Huang sung veve a mang kizong hi. Pawlpi sung, church pawlpi sungah om hang, huang sungah om hang, huang veve a kimang thei cihna hi ve. Tua hi cianga tu pen mang ahih cianga 99 tuucingpa nusia in tuu khat a mang khat zong. Halleluiah. Tua tuu pen mang tawh na mu tut lo bilbel in, a khau mang tengin zial ahih cianga amah le amah bel ciah tawm thei lo, a man lam bel thei bilbelte. Dena sum mang a man lam thei lo, tua bel kitat nai lo. Hih bel a man veve hang man lam thei, tua thupi hi. I zawn le zawn lam kipel, i hai le i hai lam kipel, pil baih. Hai veve a hai lam nangawn kithei lo bel damala hai suk lai ding. I zawn le i zawn lam kipel, hau baih ding. I pianthak kei le i pianthak lo lam bek kitel len kipiangthak baih ding. Hih tumang pen a mang a hiang a man a man lam thei. Halleluiah. man lam la thei lo, man loh lam la thei lo. Sia lam kei ci bang thei lo ai ve. Tua cianga amah pen kha mang kaw lo a cianga ama tha bel ciah tawm thei lo. Amah le amah la lungcit tung zo lo. Ai a, ham ai cianga mek cia cia, ham ai cianga 99te nusia tuu khat a zong a Topan a bil tawh a hamza. Halleluiah. Halleluiah. Na manna pan hong ham in. Na manna pan na khut hong lam in. Na haksatna pan Topa hong ci in. 99te nusia hong zong Jesu na gei-ah om hi. Halleluiah. A khau teng phelhkhiatsak a, a awkna khau teng phelhkhiatsak a, a ngawngah pua in a innah ciang pawi bawlsak hi, Lai Siangtho in ci hi. Halleluiah. Tunin mang ing ei, kei le kei suakta thei keng ei, ka cidam kei ei, dam keng ei, zawng ing ei, haksa ing ei, piangthak keng ei ci-a nong kiko vengveng nak leh hong zong Jesu na gei-ah om a, a khaute phelhkhia hi a cih mah bangin na haksatna hong phelhkhia ding a, na lungkhamnate hong phelhkhia ding a, na haksatnate hong khahkhia in a, suahtakna a ngawngah VIP ah pua pawi a bawlsak i Topan nang nopsakna munah hong koih kik ding hi. Khut beng in a aw ziazia nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tun i Lai Siangtho simna tapa mang, hih tapa taimang pen ka genteh, a Lai Siangtho in tapa a pa ci pai cianga hih lai-ah a nute a pa lo dia na kituahtuah ve. Topa Jesu in tuzana hih lai-ah tapa taimang thu a gen kik ding hileh tapa taimang zong om gen ding. Aina tanu taimang zong gen ding ahi ve. Numei piat bang lang zong ol lo vai aw. Tengtong ta na ngawng ban ngam ding. Pasal piat sang numei piat ken a lua tawh phamawh sa nawn lo vai ve. Huving le nga piat ek ai ve. Maih mahmah pasal sang maih zaw lai e. Tua cianga tanu taimang zong om, papi taimang zong om. He lai keu. Nungak haw en kawikawi te. A inn a tate meisak a cilkhap suk a kigual teltal in nungak haw en kawikawi niangtui sai haw. Hong pai ve ua, hong pai ve ua. Nungak teng samsam in a tate na sok le tang khat zong a pia lote. Papi taimang. Hei! Tua ciangah tuni-in ah papi taimang zong om ding, nupi taimang zong om ding, tangval taimang zong, a nu taimang zong. I manna kibang zenzen kenteh. Aia, tuni-in hih lai munah gawmkhawm in ah i Topa kiang khephung ah tunga zungbulh, khedap, bawngno thau ci mawk ahih manin ah Topa hoihna na ciam nizan Topa in hong hisak ta hen. Halleluiah. Tuate, ken hih Lai Siangtho ka et teh, bang hanga hih tapa taimang pen vok kuang phung dai le ka tung vat hiam cih thu kan kai ve. A pa inn sungah nuam a sa mahmah. Kisilhna khan a om lel. A nu le aircon a lum a votna khempeuh om, tu bangbang sa em en au, a pa hauhna nuam a, zeka a diang leklek kim lai, dai le ka bang hanga vok ek lak tung mawk hiam? Khat om hi. Pa, ka ngah ding gam khempeuh tun a lomin hong pia ing ci ahi. Pa hoihsak hun a damdam a khangto ding a, Topa hoihna mu toto ding cihte ut lo. Ka ngah ding gam kei budget tun a lomin hong pia in ci mawk ahi. Judah mite pen ei Zomite tawh kibang lo. Ei Zomite pen a uzawn gam a luah ahi ve. Judah mite pen a hawm ciat uh ahi ve. Kei ngah ding budget teng a lomin hong pia in a cih leh a pa'n pia lo ci loin pia ci bilbel. Pia ih ciangah a pa thupha piak khoh lo a haksatna vok ek lak a tung ahi ve. A zawn luat mana haksatna mun tung hi loin a pa thupha piak khoh lo, thupha lel suak ve. Aina, siktukilh tungah hih tengah bel om ven, no mu kei ven uh cin. Hih lai siktukilh om ding. Hih puan khai leng khoh ding. Thungip khai leng zong khoh ding. Van tawi za khai le teh a van tawh i ve hi lai bek hi lo. I haksatte Topa aw a ci namte i ve. Tawm nei pian le hang a vandak a i beng a ngong baihte, niangtui saite khawng zawng sa bong in. A zinte tu zo nawn lo. I kuai ta, i kuai ta man lo ya, i cia kuai nawn le. 10,000 lai dal 20 khawng nei leng i beng a ngong pah pawl in suang sui kha bai i ciang a. Tua i ciang a hih tapa taimang haksatna a tuahna pen a hang bang ai ta, thupha lel. Pa hauhna kham, pa hauhna tawh pa phawk loin pa hauhna tawh mangngilh a vok hek lak tung ahih manin haksatna vok kuang hong tung. Ama i a ne chet bang gen hiam cih leh a sum teng pheng zat hi ci. Hih tangthu a gen hi hang ei. Sum pheng zat cih a khiatna pen zat nading mun a i zat loh, mun dang a a kul khol lo mun a zatte pheng zat kici ahi ve. Puan na leite hi lo, antang i leite hi lo, a val a thau a zatte pheng zat kici. Tom gen leng kihausak suak ve. Kihausak zong a zian kisam ahi ve. Zanglai dal nih tawh kihausak ci zong baih pha lo ahi ve. Phongcil tang cia khat tawh. Kihausak ci pen a zian kisam ahi ve. Ahi na. Tua hi na mah bel kihausak in he ha cia. Hi kei in a ut bang bang a ta. Ahi a, tua a hak a ut bangbang a sum teng bang teng a pheng zat ziahziah a neih lai-a lawm le gual tampi nei pawl hau. Ahi a, a neihsa teng a bei takteh ama pawl ding kuamah om nawn lo hi ta. Kuamah amah ngai nawn lo. Kihauhsakna sin ngei dih uh hiam? Zomite in zong sin ngei tek ni na. Kei zong sin ngei phuat pai vial kai ven, ka Pasian nasep mah hi na. Ko paina bel a gamlapi zong hi kei, Aizawl lam mah hi peuh hi na. Sanggampa tawh, ka makte khat uh tawh, a u le nau teng khempeuh teng zong genin lo thang tawi 3,000 khawng mawtaw tawh khin to. Aizawl va denna pai lam bangah pen thu ngen kei, Topa hong khawngsak in, hong daupai-sak in, ciah dingin a gospel pai ding hun nangmah a ding hi vaw hi te. Khitui luang kauhkauh in thunget bang hat pian nong e. Khawng nai lo hi cianga Aizawl ka tun uh leh a bei laitak tawh kituak ahih cianga a veka hong kipeimen lian, hong kisian lian, khut sungah sum hong tung ta, thunget ding om nawn lo. Ngen ta kei leng senpi ta. Tua lai-ah hotel pen Zodin hotel pawm mahmah lai ve. Ka vek ua neih pian la kong theih cianga, "Eh, Thona, ro ka rawh, nang cu helai room ah i mu dawn nia. Police vel cu a long chong alawm." Thona, ang ci ke, lo ngai bang va sa ke. Na hi lo. Lawm den i sum teng a dawk ke nuam na hi. Zingsang ma ca, caw, ei tawm e, eng sang e, ya sa. A sa ke, voksa cu a thi sel lo alawm. Pai to. A nitak li ni lak a te, kua, a sen ci. Khawng ci ta. A sen ci khawng le ta. Kei bang bazar a pai pah li na. Puantung silh 350 man ka lei pen Aizawl ah a silh tam lo. Mawkmawk cei nut kei uh. Nungak no khat in mi inn ah inn tengah puan a sawp kheukheu teh 80, 70 khawng a sang pan hi ven, kha khat a. 350 man puan pen a nasia pawl. Tua lei. Bang deih lai khiam cileh, tua sumbawm le kawngkak a kizomte om ai ve. Ken tuate pak ta lua. Lei pa lian. Ka puantung silh tawh tua sumbawm pen sin in ah kidawk zel, kidawk lo zel. Cik a ve. Oi! A kidawk lo luat ding lah. Oi, ka di, thei ni ci a. Kidawk pian zel in dawk ci khat e. Mi tam na tata bang a sa lian tuat pian ngeingai. Teng 20. Tua lai tawm lo ai. Tek ci mahmah. Hi kei kai ve ua. A tua le ka inn mai bang bua pen nungak no kiu keu khat in sumbo khat nei kiukel, hong kiukel in ah, bawlgam khawng, kuva khawng, khaini khawng zuak timteu ahi ve. A nungak no nu hoih sa pian kai ciang uh a, a van lei pahpah kai deuh. Kei bang khaini duh lua zong hi lo, lei pong e. Kuva cheng 5 man, pek 5 man lei ding pen 500 lai pe de dah se. Lawmnu sibup dektak. A van zuak teng 500 man lo hi ve. A sumbuk van teng 500 man lo hi ve. Ka pu poisa nawi a va om lo ve. A poi lo ti khan rah mai rawh. Zaba ve. Ka inn uah, inn lamah, khua lamah inn ah te lah. Ka lawmpa om tun teng lo nung cin antang na lei tawi. En bel zaba ve. Innkuanpih theih loh, innkuanpihte theih loh kala haute papi tai mang kici. Innkuanpihte theih loh kala hau simsim hau. Hei! Tua hi na. A tua teng tawh ka om kei uh leh. Teng kideih nawn lo. Cawi ei dawn em ong ci. Kihausak khin khai cianga ka sum om nawn kei, an ne ngam kei nung kici ngam lo a, ei hau khin khai cianga. Ka pum a nuam vak lo a lo. Ka ei lo ngai a. A sim kha simsim om ding ngai. Tapa taimang in sum teng phengzat a cihna sungah tua Sia Thawn Aizawl paina teng ki-at kei. A ki-at loh hang phengzat sungah a pate ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua takte ka sum uh a bei tak cianga nasep zong ta. Lusei pau kisin ta. Ka pu i om em? Om e, lo run rawh. Ompui tul i duh em? Dena, Alpha, cihte pawl hong om nawn lo. Nasem ding na deih uh na. Duh mai thei. Tu nge, hong ci, kei zong pai phei ta. Keimah ka ni a lawm. Ka cih leh, ka khe pan ka luzang dongin in kileh ziahziah. A kileh bek hi lo, a lu pei. Ka duh lo. I sang lutuk. I sual mele mai ci maw. Sang lua cin git to, git lo tuak lua cin bei keng. El pau. Tua hi ciangah. A teng bei ta, nasep zong ta, tapa taimang zong, a sum teng pheng zatin, kihausakin, zat loh nading mun tengah a zat khit takteh, tua gamah kial tung, amah zong kial, a gamte zong kial, kial nih kigawm. Ei kia thanem leng phamawh kei, i pawlpi thanem tawh kituak lai leh ol kei ei. Nem nih tuak maw? I lawmte nam setset le phadawm ai. I lawmte zong rusu kei kam ka kei. Ni tampi kheng zo hi. Ai. Ai, mama. Ding un ding ung cih lai i tut sansan hi a cih lai. Amah zong kial, a gam omnate zong kial. Nasep hong zong ta. Tapa taimang a sum teng bei ta ih ciangah a gilkial lua, a gilvun a nunglam let dektak ci. Lua ih ciangah. A kizial kei, a kai kei ta ih ciangah. Mihaupa kiang va pai ta. Mihaupa. A min a lo e Lai Siangtho in. Mihaupa ci le la a min om lo. Luseite bang ei le Hawa. Inn lawhna tul a om em? Amah ci le. Om mai thei. Ci ta ei. Om kha thei mai ci. Ci ta. Tapa taimang a et tak ciangah. Ama dan a et takteh, nang tawh kituakte om ei, ci pai ve mihaupa. Aina, tapa taimang pen, an lim a nek loh sawn lua. Thu a nget loh sawn lua, Lai Siangtho a sim ngei loh sawn lua, Pasian tate tawh a kikholhna tawm lua, biakinn a pai hunna om nawn lo. a zuahsa teng tawh kidiat a, online tu hamham kho a la kikhuatkhuat ahih cianga a sam teng kizial a hitpi a khahpi tawh a mit nai khut tung kia pha a lawm pen tawh bang a phei tom sung ten bang a sung a tawh bang thum a kai khelh kha la miah. Et lawh na tul a men sum tha lawm dia a va ci le nang tawh kituakte om ei lawm vok va ci ngo kici a. Amah tawh kituak a nasep kipia hi ve. Topa na hopih ciat ta hen. Amen. A mel a thak a pongsan dan pen pong lo luai cianga nasep amah tawh mihaupa hi ven, hau ci ven. Kan hi ngaih de zong hau ai teh internet tawh nasepna, computer tawh nasepna, company nasepna, aircon nuai nasepna tuamtuam zong a nei kei. Nasep hoih tampi tak a nei hang mi tapa taimang pen a om dan tawh kituak a mihaupa nasep pia hi ve. Halleluiah. Tuni ute naute nang zong na om dan zui a Pa kiang na zuatte na om dan zui a a hau Pasian in nang mun hong pia ding ahi ve. Amen. Tapa taimang pen a taimang ahi ta teuh ta zongin hih dan in ah taihkhe dap tawh suit tawh iPad khat tawh pai sansan dingin he miaupa good morning. Khua mial ta le good morning ci le. A mawk e. Bang ci miaupa nasep na nei dia ci leh hih bang sensan khat pen vok va ci ngo ci ding pen a na huai mahmah mawk hai ve. En ve bua. En ve bua. Lem lel lo maw. Senpi lel mate. Hey! En ve na uk keu ngen mah ve. Vok cin ding cih peuhmah en ve. A na huai ve. Lemlel mete. Khut beng ziahziah lo, khut beng ziahziah lo. Halleluiah. Ute naute a hau Pasian a bia i hi hi. Tapa taimang a omzia zui-a nasep a piak bangin a hau Pasian biak phatna le biakpiakna i kikhop takteh na khut bet dan, na khut lap dan, na thungaih dan, amen na piak dan, na puansilh dan, na Lai Siangtho sim dan zui-a Topan nang nasep hoih hong pia ding ahi ve. Khut bet dan tawh na up le kisa ziahziah uh le guai. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua ciangah tua tapa taimang pen Topa Jesu in ah vok kuang phung tung ci ci ciat se. Hih lamah a lemdan in na tusuk lel ve ua. Na taktak uh teh i lawmte no hong en in thu kigen thei lo ai. Hih khawng zong awng viau lel ai. Hih teng hong pak ua. A lemnak le na tang nawn thei maw le? Pasian kammal nasia taka i pulak takteh Satan in hazatna tampi tak a nei ai ve, a thei kei le maw? Khaici a kibawhteh vasate in tawmin ne in len mangsan hi. Tua bang mite pen lungdamna thu a za hang tel thei lo hi. Satan nasepna vawhtu a kivawh khaici man a lakhia den Satan ai ve. Na lianpipi a tuam a zang hi lo, tuate thepthep a zang ai ve, na thei kei le. Kei ka paina ka sit, ka nasep kum 20 le kum 7 ka sep ken ka tel. Tua cianga kha gal i do pen Pa Jesu in dawi a hawlkhiat lai-a zong vokte sungah mun a piak ai ve. A thumna ah Judah mite kisamsiatna lianpen a a zat uh pen vok ai ve. Ei Zomite i kihamsiatna pen pulsiau khansiau cih khawng ai ve. A kici a vau hi ve. I sanggam Zote leuleu a bel phalbi zing mawngin na khe sui kha inla na tasen in na zi si hen. Zote kihamsiatna. Ei a dang zaw deuh, ei pianteng i bel a bel pulsiau khansiau khawng a kici a bau hi. Judah mite a pen nang pulsihte hi lo. Vok cingpa bang ta aw a cih leh nang pulsih khansihte sang a cik zaw kihamsiat ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in hih tapa taimang pen vok kuangphung tung hi a cihte hamsiatna kuangphung, bangmah lo dinmun, zawnna, ngauna, khansihna, mangbatna, bangmah lo dinmun, dawimangpa kuangphung tung cihna hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Tua ciang tapa taimang vok kuangphung a tun takteh na thu sungah nuamsa ing cih late na kisa lo pai. Halleluiah zong na kici lo. Amen a ci zong om lo. Vok eng lakah halleluiah kici ngei lo. Topa hoih hi kici lo. Vok eng lakah la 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 kisa lo, thu la kingen lo, amen la kipia lo, la kilam lo. Vok eng lak hamsiatna. Tua ciang tapa taimang tangthu i gente en le hang, inn a tun ciangin kilam hi. A upa bang a ciahte a thawm ging kisa hi ci lai ve. Halleluiah. Koi a kilam? Pa kiang tunte kilam ci ai ve. Vok eng lakah kilam lo ai ve. Laisak cianga khut la beng nuam lo, la lam nuam lo, la la sa nuam lo, la lam nuam lo te bel phamawh lo, a omna vok eng lak hi na. Vok eng lakah kilam ngei lo. Koi a kilam? Pa kiang tun ciangin khuang tumin kilam hi ci ve Lai Siangtho in. Halleluiah. Halleluiah. Amah koi a lam hiam cih leh mawhna kisik pa a tun teh, Pa aw, na nasem khat bangin hong bawl lel in. Nasemte an nek mah zong ci keng, a kham val uh. Pa aw, nangmah tung le Pasian tungah khial ing ei. Khial ing ei ci-a mawhna kisik dekdek pa a omte a kilam pan ahi ve. Vok eng lakah mawhna kisik lopi lam mah na lo muh nop lo ding ahi ve. Na ci uh na. Hih lai-a kisikte pen, aw Topa, halleluiah, ka mawhna tam mah le hong maisak Topa, amen ci-a zaw nenek ding ahi ve, mawhna kisikte. Hih lai-a mawhna kisik lo vok eng lakahte, halleluiah, hong suk le suk ding, halleluiah. Ka tu hang, ka ta hang a mai. Hih lai-a ten a la bel ngahsa mai cianga, nangma bel sek pa, kei a sia pa ci le lai. Sak lua. Hih lai-a ten bel hong cia in cin khuadak dak ai. Vakkhia na lo di cia tawh pek khualkhual le lai. Thupha tawh na ngah hi ding, Topa hong cia in. Vok eng lak lasak dan ahi. Lai Siangtho ek sian ahi ve, tua kong piahpiah teng pen. Na omna mun koi lai hiam cih na tel nadingah action hong piah kai ve, hata bawl hi lo kai ve, Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. Min lasa sa ding, min thu ngen ngen ding, min khut lam lam ding, mi ki-ap ki-ap ding, mi lam nang zong lam ding, omna mun ngeina ahi ve. Thu kingen singbul bang a om kei. La kisa awlmawh nei lo, kei a pa lo hi cih dan khat a, nang tawh kisai lo dan khat a, tu le la cih bang. Biakpiakna i neih nak leh i vek a kisai ahi ve. Halleluiah. En Pasian i phatte Pasian a metsa khat a pa i nei khial lianna. Pasian i phatte Pasian met hi lo, nang met. Halleluiah. Tuate a thupi mahmah khat om in ah, i Lai Siangtho simna tung ta. A tawpna ah thu ngaihsun thei a, tua thupi sa mahmah ka ve, hih Lai Siangtho a tawh ka git lian ahi ve. Bang ngaihsun thei ahi ta? Khapi tung kah ding hi dihdih kei. A ngaihsutna khat ah vok eng lakah om lak ka hi mawk a, khatna a dinmun kitel. Nihna, ka pa kiangah an tampi tak om hi. Pa hauhna thei. Thumna, kithawi in ciah ning cih khentatna nei. Halleluiah. Taimang vok kuang phunga om pa ahi hang, vok ek laka om pa ahi hang, a thupina khat om hi. Aman a omna mun tel a, a dinmun kitel a, tua a kitelna in mun hoihna puak hi. Amen. Na dinmun na kitelte level sang khat na taina kal khat hi ta hi. Halleluiah. Hai le zong hai lam kitel leng kipil baih. Zawl le zong zawl lam kitel leng kihau baih. Pianthak kei lam pianthak lo lam kitel leng kipiangthak baih. Tapa taimang pen vok kuang phunga om pa hi hang, a om mun amah kitel ahi ve. Halleluiah. A nihna, ka pa kiangah an tampi tak om hi. Pa hauhna phawk hi. A hau Pasian a bia ahi hi. Hong hausak thei, hong damsak thei i Pasian hi cih phawk ding hi teh. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. A thumna ah, songphetchet khat hong nei in ah, kithawi in ciah ning hi lian. Khentat le kithawi, tua in ciah lian hi. Kuamah khe kawm lo. A upa la la lo. A pa zong zong lo. Sum mang kizong, tu mang kizong, tapa mang kizong kikeuh lo hi. Bang kizong lo. A ta in a zawi a theisa ciangah a ciah nading lampi a theipa pen a ciah ding pa in ngak hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah amah pen khentat in kei tho in ciah ding, kuamah khe kawm lo, kuamah thapiak lo sa ciah vingveng thei cih pen, hih pen etteh tang mahmah ngaihsutna khat hong phawksak hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ciah. Hih tapa taimang pen a ciah teh hat cancan dinga ciah ding na sak le hi dek lo ai. Vok ek laka om ai cianga vitamin om ding an a nek loh sawt, begap duh gawh ci ven. Sa ne ngei lo, pedat ne ngei lo, a harat vitamin chuh teh ta. Ciah ning cih khentatna a nei hi bekin hat lo. Hoi dengdenga, thek dingdenga a ciah ahi ve. Pa kiang zuana ciah cih pen hat cancana ciah kuamah om ngei lo. Vok kuang phung pana, hei, ka pa kiang ciah ding koi lai hia lampi, cih ba ciah hi lo ahi. Vitamin om dan ne ngei lo, Pasian thu a zak ngei lo sawn lua. Nipi ni sanga Lai Siangtho kisima lusuzena i tut bek Pasian thu sa. Vok ek laka om sawt, thungen lo sawt. Ai cianga a kai luai cianga hoi dengdenga a ciah. Aia, a thupina khat in a pa in dawn tuah cici ciah se ve. Halleluiah. Pa kiang ciang ciah ning cih khentatna na neih a thupi hi a. Nang tha tawh na tun zawh lo ding hong thei i Pasian hi. Hong dawn tuah i Pasian hi. Hih crusade zong hong dawn tuahna lim khat zong hi pah hi. Halleluiah. Hong dawn tuah Pasian pahtawina khut beng ziahziah ne le guai. Halleluiah. Tapa taimang. A tanna khua pen, a khuamin pen leiba khua hi. Zawnna khua. A tangteh tua zawnna khua hausa panah a hong sung pai law ding hoih tak ngai na thu zuih ding. Ko kiang nong tam leh thumthum mai ding. Ko mahmah a zawng ngiat hi ung zong a zawng dingin zong kizo ngiat a te zawng no bang kheukhau keu kei ko kan ci ding. Thumthum thumthum mai ding ka dam lo uh tawh ka zawn uh tawh ko innkuan bel zong ka vok bel zong khang ko kei a lu lam ko la taw lam zong in a. Ta thumthum mai ding hi teh. Ka bylaw tua hi. Tua bang bylaw na zuih thei ahih leh inn mun lo gam hong kipia ding a, na khantawn teng thei ding. Aia, zawnna khua leiba khua na tam laitakah hau zo dam zo, hau zo dam zo, chai, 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 na cih mawkmawk leh ko khua bylaw tawh kituak lo ahih manin zuanen dan hong kipia ding hi. Halleluiah. Tu laitak vok kuang phung pan a ciah tek hi a, pa Pa hauhna a ciam zong om, a ciam nai lo a 90% om. Pa hauhna la ciam nai lo ahih ciangin vokkuang phungsang lamkal a kial zaw lai ahi. Pa hauhna hua lai. Aman lah a ngeina lui nusia khin. A sipuazi lui nusia khin. Vokkuang khasum zong sang nawn lo. Lamkal ah tun laitak pen kial pia kial ahi ve. I dinmun tua hun a om om hun hi guai. I ngeina lui na nusia. Dawimangpa vanzapte la zang nawn lo. I sumzonna hoih lote la zong nawn lo. Vokkuang phung la nusia khin. I pa hauhna la ciam nai tak lo lamkal ah i om khinkhian laitakin lungkia kei in. Topa'n zawnna khua na tam laitak ahih manin, leiba khua i tam laitak ahih manin, paupau inla gualzawhna la hi. Halleluiah. Hau zo, dam zo, gualzo zo cin paupau lete zawnna khua ten zuan e dan hong pia ding a, hauhna khua Topa'n hong puak ding hi. Khut bengin Topa pahtawi zenzen ni uh. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuate tapa daimang in hong tung ta. A pa in ngawngkawi nam ci mawk ai ve. Namtui het lo ding hi guai. Vok ek laka om pa ci mawk ai ve. Hei, nong ciah ka lungdam ei. Kikawi nuam hang in ah, kinam nuam hang in ah, hong kisin la, na sam hong met inla, na puan hong laih inla, powder khawng hong kinuh inla, nong namtuite kikawi ni, ci leh a vaisa mahmah ding ei a dingin. A vokkuang hing teng tawh a kawi ziau i Pasian ahi hi. Tua pen ei a dia hehpihna hi. Hong kawi pan hong kawi phot a hong nat ding thupi a, namsia sak le namsia sa pan hong zawhsak ding hi. Khut bengin i Topa pahtawi ziazia ni uh ai. Halleluiah. Inn kitung ta. Hei, pawibawl kipan ding. Mawhna kisik pa hong tung ta. Ka pa kiangah ciah ning cih khentatna a nei pa hong tung ta. Ka vokkuang phung ngeina lui teng nusia ning ci-a a ciah pa hong tung ta. Pawibawl kipan ding hi ta. Halleluiah. Kilam ziahziah. Hei. Khe. Pasian phat a na lamte. Kei lam thei. What's wrong? A zuau ai. A sit taktakte pen mek, mek, mek. Bal, bal, bal. A sin luai lo. Kawl hawm na gah khia nam khat ai. Amen. A kihoihsak ten bel a lamlam hang a kinei hi ci-in ah. A kinei ding a kideih. I kineihte a taktak a piang pan. Kineih ding hi phot. Ai na. Hei. Na kineihneih na kisinsinte a taktak hong piang ding ahi ve. Halleluiah. Tua takte lam le dian revival pia man takte a pa hong pau ta. Hei! A khedap hoih kei ei. Laih ni ei. Nuntakna kilaih ding hi ta ei ve. A khedap a khau a langkhat sanin a langkhat engin a khedap tung a khetu lam lengkhen gunkuang bang de dai. Paisak o. Siathonate dan tawh. Hei! 900 ka lei hi ve. Dollar. Na ei sung sa sa. Na sa nuai. Ei, a lui pen pai maw, a thak. Puan zong second hand ci lo, a thak. Halleluiah. Bawngno thau ci ve, a lit vei a nap to ci lo. Halleluiah. Halleluiah. Kuate amen pi le se tua na pian a to na nuntakna hong kilaih ding hi. Hei, hei, hei. A khedap a thak, a puan a thak, ai na. A gilpi zong nai, damna tawh laih vo, hong pai ve. Hai luai pilna tawh laih vo hong pai ve. Khanlawhna mi a pilsak ai aw. Tua kei hih te khong a kina hai luai ve. Mong lo te mong lui kio. USA khong i va pai hang a. Okay, thank you. Tua tawh kipai ai ve dang om lo. Ul lo ina, i pai na ding thei lo. Nui sei sei sa. Hei! Hei! A dang a, Topa nuntakna a laite tua a haite mah Topa in nusia phot ding hiam? Vok kuang bai lo nusia ding hiam? Amen. Thum thum tau tau na khua tan nawn lo ding hang a, zuanen dan na ngah baih theih nading a, hau zo dam zo. I khedap khau bang tat kei, hau zo. Antang hai mi om, hau zo. I khuhte uino nga bang hong leng ta leh dam zo. Kei hi Tuimang lam hi dem kong kah to cil 99 khawng a, hau zo ka cih lai khawng a, crusade kal khat ka bawl ka ciah pan, ka tun pan ka ciah dong ka puan kilai ngei lo. Kang cetca den. Ai a min hoih sa luai se. Nungak bel sian na puan sawt ding a om na ci bang a om kei, om kei, om kei. Papa kei ding maw. I sawpsak kei. A keu ke he lam khe ding ka. Ai a, hau zo, hau zo ka cih leh tun tena kong kithawi bang a hia, GS pa le Sia Kim Pu tawh ko kithawi bang, kei bang ka puan siuh ding, koi siuh zo ding ka le. I lung a na kham lua. Lungkham sin tawltawl kidim. Hei! Tun zong zingte hi dan ahi lo khat hong pai ve ve. Nuntakna a laih i Topa hi ve. Dinmun level a laih i Pasian ahi ve. Halleluiah. Tuzan in ah khangnote aw, la un la pia un cih kammal na ngah ding hi ta hen. Khut beng na tawh kipsak ziahziah maw na guai. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin la pia, la pia a lui teng kipai, vok kuang van teng kipai, a thak pa hauhna tawh nuntakna hong sem ding i Pasian hi. Tua pen bang pan hong kipan ding, kei tho in ciah ning cih khentatna pana hong piangkhia ahi hi. Halleluiah. Ute naute, tapa taimang i gen tak ciangin, zu ne tektek, phekap tektek, numei pasal mawhna bawl tektekte sak en. Na thunget ngei bangin na nget zawh na in kei le zong manna nam khat. Na Lai Siangtho sim ngei zah in na sim ngei zawh nawn kei zong manna nam khat. Na biakinn pai zah dingah na pai zawh nawn loh zong manna nam khat. Na sawm a khat piak ding zah na piak nawn lohna zong manna nam khat. Manna kibang lo, khandaih gui thei zong om veve ve. A hau. I manna mun tek pan tuni in gawmkhawm in Pa kiang ciah le hang. Nuntakna a luite a thaka hong laih ding i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tapa taimang pen sap kei lo a a ciah tapa hi ci ciate. Mangmah a thupina sap kei lo, zon kei lo sa, ama tha tawh a ciah ngiat, a kidawntuah a thupha a sang tapa taimang ahi ve. Halleluiah. Zomite Lai Siangtho a beka va en cian loin ei deihdana sim ziauziau kha. Ka midikin sagih vei dong a puk hangin ka phong kik ding hi i cih pen en leteh ka phong kik ding hi ci lo. Sagih vei dong a tuk hangin tho kik thei hi ci. Ta hen. Halleluiah. Tun ka khum nadingin samsam kei a sap zawh kei loh tapa tawh gen ning. Paunak a lian 29 a neu 1 ah kihilhhilh napi a, kigengen napi a, a mang nuam lote bawlphat kik zawh nawn loh dongin kisia ding hi, ci. David, David, kumpi hong septeh a tapa Solomon in David a pa tokhom hong luah nuam mawk ahi ve. Absalom pen melhoih a kigenna lakah Lai Siangtho lui-ah Saul kumpipa le Absalom ahi ve. Hoih cih takah a mel a hoih, thugen zong siam. A sam pen a siang mittan bang a kaisuk hi. A gihna bekbek pen sekel ci aw, bang han hiam keng thei khol keng in ah, sekel a langdo ta zong a tapa hi mawk ahih manin ah Absalom ngai mahmah hi. Tua a ngaih mahmahna thu a nuai-a galkap mang Joab in thei sin hi. Joab in Absalom i ciah ding vaihawmsak hi. David in kumpipa in it lua hi cih tel ahih manin, vaihawmsak in ah, Absalom i sam ding hiam? Sam ding hi hiam? Kamtaite kisawl, lai kikhak, Absalom aw, hong ciah in, kumpipa in lai at ta hi ve. Ka kumpi tokhom na ngah ding hi. Kei teek ta in, hong ciah in, ka ta aw, ka kumpi gam na ngah hi, ci a sam. Absalom kithamuan mahmah lai le laih cianga a zuau hi cin a laidal balkek thusim lo. Kumpipa in samsak, samsak ut lo. Galkap bupa Joab hong heh ta hi ve. Nang hih nang hong langpang, na tapa lamah pang zaw ding na hiam? Nang hong huang kengko na galkapte lamah hong pang zaw ding na hiam? Ci mawk ai. A khiatna pen sap kul nawn lo hi a ci ai. Do ding. Kumpipa in zong tua hi leh va do un. Aia, na do hang tangvalpa tungah kuaman khut nga kei un. Tangvalpa a ci pen a tapa Absalom ahi. Hi en aw, kumpipa va pai uh. Tua lai-a gal kido ding ciangah pen a gam kuan ding uh takte pen kul kimut ahi. Pen kul kimut, sagol galkap, khe galkap, leng galkap, a thuap a thuap a pai, leivui kisa hi ciacia, lunglen huai mahmah Absalom sim dingah pai ta. Kumpipa teek ta cia ciangkhut tawh kulh kongpi ciang va delh phei. Joab, Joab a, galkap bupa na khawl sin aw. Bang hia kumpipa na cidam ta hen, na khansau ta hang. Pa zo om ngei lo ahih manin Absalom te hong lel. Gal lel. Tua a Lai Siangtho hoih tak ka etteh, namsau a si sangin buancim laka tumcip tamzaw hi ci thong a. Bual lak, ciknawng lak pia kisial vat dan uh ai. Buancim laka tumcip tamzaw hi ci. Absalom in gal lel in ci a theih teh, a sakol sam in ah, a sakol tungah tuang in ah tai hi. A sakol na kha lua ciang kikhawh ah nak tai cianga a sam pen hih banga kivik ziahziah. Huih in mu tai cianga a tai a tai ahih leh lamsak pana tawsaw hiang khat na awn sung. Absalom nak tai, a sakol nak tai ciang vitsa tua sing kikhung a minthanpih pen, a melhoihna pen, a angtanpih pen a sam mah a kikhaina hong suak. Galkap nautangte khatin mu ai. Eh, hiam mi khat kikhai ve cin a man zong a thaltang lan kap ding a cih leh kumpipa tapa ai ve le. Khut nga lo ding ci ei. Kap lo. Tua le galkap bupa zong hong pai phei in ah a man zong, hia le kumpipa tapa Absalom kikhai a cih leh, ba kap pah lo. Sum tampi le kawnggak hong pia lai ding hi ven. Koi, na thaltang. Joab in thaltang lai la phek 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 kap zia. Kah to. A sing tungah Absalom namsau mah dokin a sam a bantan kesuk a kikhaina a nuai a hansuak pah. Kumpipa tapa si ta. Kumpipa David kiang taden pu ding kuamah kingah zo nawn lo. Na tapa si kuan man ci nuam lo, taden kawng nawn lo. Bangci thupuak ding? Galkap nautang gual lel pen khat pai nang. Sakol tawh tai. Kumpipa pen kulh kongpi ah na om gige cia sakol tai a muh teh gal thu thei ai. Hih tan a phak a Goliath that pa ai cianga a khut a sisan tam luang lua bekin bang a lam kha lo pa ai cianga gal thu nak siam lua cianga sakol tai dan a gal thu thei mawk ai. Sakol hong tai dan man kei ei, thu hoih kei ei, kumpipa na ci lian. Tua pa hong tung phei. Bangci a hia gal sung thu bawi a ci le, gen ngam lo. Tua le sakol khat hong nawh tai leuleu. Thu hoih kei taktak e. Tua pa hong tun teh, bangci tangvalpa a dam hia a ci le, tua pan siang gen ta. Kumpipa aw, tangvalpa tunga piang khempeuh galte tunga piang hi zaw le hoih ding hi ven, ci ahi. A khiatna na tapa si ta a cihna. Kumpipa hong tam lo pa. Aw, ka ta, ka ta. Absalom kong it ka ta. Nang sih tangin ah kei na pa si zaw leng aw. Ka ta aw, ci-a kap ngeungeu, tam lo ngeungeu mawk hi. Ute naute, kumpipa in ah Pasian etsakna ahi hi. Laitaite, kamtaite in Absalom a satsat mah bangin Pasian nasemte tungtawnin tunin ei Vaivet khua le hih lai-a omte Topan hong samsam ahi hi. Kisamsam a ciah nuam lo pa, kigengen ta le gen bang lo. Gengen a sapsap a ngah zawh lo pa Absalom. A kimuanna pen mah a sam a kikhaina suak hi. A kikhaina a nuai mah a han suak hi. Ute naute, khulsei hong kimawk bawl hi lo hi. Cimphawng hi lo hi. Manlua hang hi lo hi. Topa phalna tawh gambup in hih lai munah hong bawl ahih manin sakna a ngahte hi hang cih i tel dingin ah Topa khan hong lawng ta hen. Halleluiah. Hong kisamsam, hong kigengen, Pasian itna tawh hong kisamsam a, sapzawh kei lo a i om leh na kimuanna pen mah, na mawtaw mah na lutang satkhamna suak thei, suak hen ci keng, suak thei. Na cycle mah na nuntakna beina mah suak thei. Na tapa mah na khitui luanna suak thei. Suak hen ci lo, suak thei. Na cidamna mah, na sumteng mah na khitui luanna suak thei. A melhoihna mah a kikhaina suak hi. Tua ahih manin tapa taimang mah pah bangin ah, kei tho in pa kiang ciah ding e ci-a nong ciah ziah uh le bel, la un, la pia un, zungbulh bulhsak un, khedap bulhsak un, puan hoih pen silhsak un, bawngno thau gawhsak un cih pen thudang denna hi peuhmah lo hi. Hih lai-ah i gen leitung thuphate Topan hong laih nuam na hi lel hi. Halleluiah. Samsam a ciah nuam lo tapa na hi hiam? Sapkul lohsa khentat ciang a kei tho in ciah ning cih tapa na hi zaw hiam? Tuni Topa Kha Siangtho in hong lawng hen la, pa khe phung zuan a i ciah ni Topan hong suaksak ta.